chemotherapie. Sana chemotherapie, baka van operatie na bobi, de onderzoeken den takrusiki-cel, a pistumor san den puru. Den datra en de onderzoekers, dat tadinsma zij doet de onderzoeken voor een mama-team, en gebruiken onderzoeken die ze voor doen van voorstel voor een behandelplan. Vaden sa go moro fara. Moro lesi chemotherapie de fanodu. Chemotherapie na van behandeling voor takrusiki-cel of voor zorgen dat de no kan kon moro voeren. Chemotherapie evroko na bepaalde chemische stoffen, sa de kari cytostatica, man soort dresi. De char den cytostatica na injubrudu via wa infus. So fasi de kona injuheri skin. De stoffen disi, ne kier soso den takrusiki-cel, de kier den gezonde-cel ook toe. A de boom dat den gezonde-cel kan herstel den srevi, maar den takrusiki-cel e dede. A kan tik van lange ting fosfansma kon betere voor een behandeling na chemotherapie. A kan tik van e futu jari. Chemotherapie a bijwerking ook toe. Dat van taki dat a chemo kan mek je vier traverversani. De bijwerking zijn we shifuru, nadat sma e vier misselijk, sma e weri en sma vire fadon. Van speciaal verpleegkundige leg je uit sana de bijwerking en san je kan doen te ab de bijwerking. Don giu wam timbuku, a behandelwijzer. In a boek disi je kan lezen over de bijwerking voor chemotherapie. Fusang de chemotherapie, a internist-oncoloog overteer je over san de je moest doen de behandeling. Fosani de fusang de datra kan giu chemotherapie. Wang chemotherapie voor mek van smak kon betre. Zo'n soort takrusiki kan gwe helemaal door een combinatie voor behandeling. Dat van taki te den datra emotie van tu soort behandeling kona wang. Maar den soort behandeling disi na chemotherapie. A behandeling disi de kari curatief. 2. Chemotherapie voor mek a chance morop ting dat a siki kan kombaka. Van tu soort takrusiki kan behandel boom na soso van operatie en bakadati van bestraling. Bakante dat nosari. Van tup chin takrusiki-cel san de kari micrometastasen kan tanabaka na injubrudu. Chemotherapie kan kier den cel disi. So fasi den kan zorgu dat takrusiki no kan kombaka na in ontrapresi na inasking. 3. Chemotherapie fossi van operatie. Zo leesi de chemotherapie fossa operatie in plaats van baka a operatie. Zo fasi a chemotherapie e zorgu dat a tumor e komor op ting en voor dat ede den kan do a operatie moro betere. De kar a behandeling disi neo-adjuvant e fu pre-operatief. 4. Chemotherapie fu safasiki tinso. Zo leesi smasan aptakrusiki na bobi no kan kon betre moro. Dan chemotherapie e zorgu dat a siki no e gro esi na inasking. De ekar a behandeling disi verzachtend e fu palliatief. A palliatieve chemotherapie disi e zorgu dat je libi zo lange lek ade mogelijk en dat den klachten en asking ati san abi no de so ebi moro. Ai vroko, ook to eva behandeling vroko boom, 100% zekerheid no de dat asiki giwe helemaal en no sa kon baka moro. Moro lesi, a behandeling na chemotherapie e vroko boom, maar son lesi, ai vroko fu van pis tenomo. Ook to a behandeling kan vroko fu van pis nomo. Of a kan dat ano e vroko srevi. A internist-oncoloog san tang controleer disi en asa informeer u over a pistor disi.